salvación, la victoria de Jesús es de mí. Poderoso, nuestro Dios eterno, quien nos dio la vida eterna. Danza, danza como David, así danzaba siervo David. Danza, danza como David, así danzaba el rey David, así danzaba el rey David. Danza, danza como David, así danzaba el siervo David. Danza, danza como David, así danzaba siervo David, así danzaba el rey David. Gloria a Dios, aleluya. Santo mi Señor, Dios Todopoderoso, el victorioso. Con tus manos, con tus Gloria a Dios, aleluya. Muy buenos días a toda la familia cristiana. En este hermoso día nos encontramos en Iguaín, Matachacra, Huanta, Ayacucho, Perú. Gloria a Dios, aleluya, de esta manera, en este hermoso día, alabando a Cristo Jesús. Con tus manos, tus manos me guiarán. Tus manos, con tus manos. Desde Higuaín, Matachacra, Huanta, Ayacucho, Perú. Oh Señor, tú me has prometido de guiarme con tus manos. Oh Señor, tú me has prometido de guiarme con tus manos. Aleluya. Aleluya. Con tu mano santa me guiarás por la senda de justicia. En el tránsito de mi vida muchas veces he fallado. En el tránsito de mi vida muchas veces he fallado. Aleluya. Yo misma tengo la culpa de alejarme de tu lado. Yo misma tengo la culpa de alejarme de tu lado. Adelante, Iglesia de Cristo, alabando a nuestro Dios Todopoderoso, Dador de la vida. Tus manos, con tus manos, con tus manos me guiarás. Con tus manos, con tus manos, con tus manos me guiarás. Señor, tú me has prometido de guiarme con tus manos. Señor, tú me has prometido de guiarme con tus manos. Él nos guiará, Iglesia de Cristo. Nuestro Señor de señores, no temamos. Gloria a Dios, aleluya. Dios los bendiga, mis hermanos. De esta manera nos encontramos en la fiesta de aniversario de la Iglesia Peruana de Bueno, hermanos, Higuaín, a ver, hermano Ayacucho. De la orquesta, hermano director y congregantes, integrantes de la orquesta. En primer lugar, mis palabras, hermano. Kay lugarman chayaykamunkichik, kay munayninman. Gracias Dios manya kachun. Ari haynawata kunan punchaw hina riki kaypi suegray, suegraywan prometikuykuraqku churaykamunankupaq, pero kaqay Diospa munaynin hina cumpliykamuchkanku. Kunan ya riki Tayta Dios makinman kay chayamusqaykichikmanta churaykunapaq. Suegray riki paymi hermano Feliciano como presidente del consistorio Cofradía Fiel, el hermano vicepresidente y secretario, hermano pastor maypi tarikun. Así. Y paykunaman riki entregata huykunqaña chaynapi Tayta Dios makinman churaykunankupaq. Amén. Gloria a Dios, de esta manera hay una promesa que ha hecho nuestra hermana, está haciendo presente a la congregación para esta fiesta de confraternidad. Hola. Hermano hermano presidente, hermano vicepresidente y hermano pastor. Payman ñuqa hermanos entregasaq paypa makinkuman y kay iskaynin punchaw riki paykuna kaypi servikuykuchkanku, o sea, cumpliykuchkanqaku riki hermanos prometayta. Amén, hermanos, y chaylla ñuqa rimarimay. Aleluya, de esta manera, con gozo y alegría, nuestra hermana cumpliendo su Bueno, promesa. hermanos, sutinpi días, ¿no? Y jalay orquesta tupaqkunata y visitantes, pastores y gracias nini hermanos, señor. No. Hermano, hermano Raida, hermano Isidro, muchísimas gracias. Tayta Dios pagapusunki más y más, ¿no? Anima y paz ima trabajo equipi, hermanos, ¿no? Tayta Dios masta bendecisunki. Tayta Dios masta pagapusunki, hermanos, ¿no? Mana imayna agradecikuyta tinichu, ¿no? Mas masta pagapusunki, hermanos. Gracias nikim, ¿no? Ari, Tayta Dios kaynata munan kunan punchaw, paqarin punchaw, kusikuypi kanata. Gracias, hermanos, kunan wata mayna bendicionmi. Ari, hermanos, no. Manam piensaranichu kay iskay orquesta kachkananta. Pero Tayta Dios yacharqañam, hermanos, ¿no? Kay kachka hermanonchik grupo, ukpipas kachkanta huk grupo, Huamanguillamanta vecinonchik, hermanos. Tayta Dios maynata munan, ¿no? Kay iskaynin pusikunapaq, hermanos. Gracias, hermanos, ñuqapa kaylla palabra. Kuyasqay panikuna, en primer lugar, hermano Isidro, hermana Raida, taytanchik ya bendicionkichik, gracias a Dios, kay sumaq punchaw riki, kaypi huk promesaykichikta chayakachimullankichik. Kay sumaq punchawkuna huñunakuykunaspa papanchikwan kusikunanchikpaq. Y chay hinalla wawqillaykuna, gracias a Dios, qamkunatapas Tayta Dios ya bendicionkichik. Kay sumaq punchaw riki, kaypi tarikullachkanchik huñunakuykusqa, gracias a Dios, maylawmanta chaykallankichik mana riqsiykullaykichikraqchu riki, ¿no? Tal vez qamkuna chayakamurankichikña kay manaraq, ¿no? Primera vez. Primera vez, gracias a Dios, y Tayta Dios bendicionkichik, hermanos. Kay sumaq punchaw riki, ancha kusisqa pasunchik kay kaypi, lliw churillankuna huñunakaykamchkanchik, tanto Huanta, Ayacucho, lliw Huamanguiña, lliw kay muyuriqninpi lliw vecinokuna, hermanollanchikkuna huñunakaykamchkanku, amén. Tanto kusikuy kachun kay sumaq punchaw panillaykuna. Gracias a Dios, chaynaqa papanchikman ya agradecikuykusunchik, amén. Llapallanchik wawqi-paniykuna, todos. Amado Dios, gracias Padre Santo, Señor Jesús, sutillaykita papá, suykamullaspa. Agradecikamullaykiku, bendito Dios, papay, kay sumaq punchawllaykiman taytay chayaykuniyku. Y gracias, papay, kay haya kay punchawpipas, papay, churillaykikunata, papay, huñuykullawachkankiku, amado Dios. Taytallayku, gracias, papá. Agradecikamuyki kay churillayki Cedro, esposallan, taytay Raida. Dios taytallay, promesakuykullarqaku hinaspa taytay kay sumaq punchaw. Kaypi taytay churillaykikuna qam alabamusuqniki taytay churikikuna instrumentollankunata aparikuspa chayaykamullanku. Kay churillaykunata papay bendeciykuy, amado Dios. Y más más taytay kay churillaykunaman yapaykuy iñiyllanta kuyakuyllankuta, Señor. Papay kayna kuyakuyllan kay iñiyllawan, Señor, qam servinaykupaq. Padre amado santo, Señor Jesús, gracias papay kay sumaq punchawya. Dios taytallay qampa munaychakuyllayki, bendicionllayki, voluntadllayki papay kachun. Qawariykamullawaspayki papay yanapaykullawayku, amado Dios. Gracias papay kay qaya churillaykikuna kayman chayman tuñunakaykamullaspayku kaypi tarikuchkaniku. Tal vez papay hamuchkankuraq, taytay kaypi kachkan pastorllaykikuna, taytay lliw kachkaniku, amado Dios, kay punchaw taytay bendicionnikipas kachun, tanto espiritualmente, materialmentepas, papá. Gracias, amado Dios. Makillaykiman churaykamuni, qamya papay bendeci kay churikikunata. Gracias, amado Dios, papay kaykunallata nispa adoraskamaykiku churillayki Señor Jesucristo. Amén. Al Padre, al Hijo y Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Amén. Gracias, papá. Hola. Amén, hermanos. Tayta Dios por su tiempo, buenos días. A ver, hermanos míos, a ver, cocinapi kaqkuna, punkupi kaqkuna, ya ceremonia tukuykuña. Ceremonia.